In this video, I'll be breaking down a short clip in Italian of musical trio Il Volo, while doing a Romance language comparison between Italian, Spanish, and Portuguese. Molte persone ci dicono: ah, ma voi avete successo all'estero. In realtà il nostro successo è dovuto alla musica che cantiamo, la musica che fa parte della nostra tradizione, della tradizione italiana. First, he says, molte persone ci dicono, ah, ma voi avete successo all'estero. Many people say to us, ah, but you guys are successful abroad. Molte persone ci dicono: ah, ma voi avete successo all'estero. In Spanish, the first part of this phrase, molte persone ci dicono, would be muchas personas nos dicen. And in Portuguese, muitas pessoas nos dizem. So comparing the verbs in the three languages, you have dire in Italian, decir in Spanish, and dizer in Portuguese. Molte persone ci dicono: Then he says, ah, ma voi avete successo all'estero, which in European Spanish would be like saying, ah, pero vosotros tenéis éxito en el extranjero. In Latin America, ustedes is used and it gets conjugated in the third person plural, which in this case is tienen. Then in Portuguese, you guys is vocês, which like ustedes in Spanish takes on verbs in the third person plural. So it'd be, ah, mas vocês têm sucesso no exterior. ah, ma voi avete successo all'estero. Then he says, in realtà il nostro successo è dovuto alla musica che cantiamo. In reality, our success is due to the music that we sing. In realtà il nostro successo è dovuto alla musica che cantiamo. In Spanish, en realidad, nuestro éxito es debido a la música que cantamos. And in Portuguese, na realidade, o nosso sucesso é devido à música que cantamos. Dovuto is the past participle of the verb dovere, the same way that debido comes from deber in Spanish, and devido comes from dever in Portuguese. Then cantiamo is the we form of the verb to sing, cantare, in the present tense. Just as how Spanish and Portuguese have a group of verbs that end in AR, like cantar and cantar, Italian has verbs that end in ARE, like cantare. So noi cantiamo would be the equivalent of nosotros cantamos in Spanish and nos cantamos in Portuguese. Il nostro successo è dovuto alla musica che cantiamo. Then he says, la musica che fa parte della nostra tradizione, della tradizione italiana. The music that is part of our tradition, of the Italian tradition. La musica che fa parte della nostra tradizione, della tradizione italiana. In Spanish, la música que hace parte de nuestra tradición, de la tradición italiana. And in Portuguese, a música que faz parte da nossa tradição, da tradição italiana. Now, fa comes from the verb fare, which means to make or do, just like hacer in Spanish and fazer in Portuguese. And just like its Spanish and Portuguese counterparts, fare in Italian is irregular, and so it has its own unique conjugations. And just like most words that end in ción in Spanish and são in Portuguese, nouns ending in zione in Italian are generally feminine, which is why he says la nostra tradizione. For example, the nation is la nazione in Italian, la nación in Spanish, and a nação in Portuguese. La musica che fa parte della nostra tradizione, della tradizione italiana. If you enjoyed this video, let me know by hitting like, leaving a comment, and subscribing. Thanks for watching, and make sure to check out the other videos in this series.